Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «Аронар эздел» яха программа. Тахан оаха хьоадергда лоалахошта юкъера гӀулакхах лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Часыгов Илез. Илез, марша воагӀалва. Маршал да, Шадди. Илез, вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда вай, тӀехьале беркате йолаш хилда. Лоалахо яхар вайна массаза а боккхагӀчар белгалдоахаш да-кх, лоалахочунца дика хилалаш, цун хьашт кхоачашдеш хилалаш, эшача метте цунна гӀо деш хилалаш яхаш. ТӀаккха вай къаьнара кица да, гаьнарча гаргара сагал юхера лоалахо тайнав аьле. Из гаргара саг мел дика вале а, мел хьона гӀулакхаца из вале а, гаьнара 10 километр, 20 километр из хьакхачалехь, хьона уллув вагӀаш вола саг, лоалахо хьаэтте, хьа гӀулакх хьачакхдоаккхаш да. ТӀаккха, Илез, вай бусалба динга долча а, гӀалгӀай Ӏадатага долча а, цох фу аьннад Дала а, вай пайхамара а, Даьла салам-моаршал хилда цунна, боккхийча Ӏаламнаха а. Адам, АллахӀ ший раьза хилва хьона, тахан вай вӀашагӀтеха, тахан вай вӀашагӀкхетар Ӏа ма аллара. Беркате хилда, тӀехьаленна хилда, Дала тӀехье беркате хилва вай дунен а, къематден а. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Даьлера салам-моаршал хилда вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара йоах, шо лоалахочунца цхьана дика хила, йоах вай пайхамара. Хьаьшаца цхьана дика хила, йоах вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара хьадис да-кх из, сахьихь долаш. Тахан пайхамара вайга из хьадувцаш долаш дола къамаьл мишта да аьнначул тӀехьагӀа, из лоалахо белгал хӀана ваьккхав цо, из лоалахо эггара, Ӏа ма аллара, хьона эггара хьалхагӀа орцагӀа воагӀаш волаш вола саг ва из. МоллагӀа долаш дола дика мо кхаьчачул. Дика лоалахочунга хӀама кхоачаргдац. Дика бусалба вошага хӀама кхоачаргдац. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кераста саг ший лоалахо воллашехьа хьожаш хиннав йоах. Иштта Ӏаламнаха белгалдаьккхад из. Шийца во хьахуллашехьа дика дӀахулаш хиннав йоах ший лоалахочарца. Уж лоалахой, Даьлера салам-моаршал хилда пайхамара, عليه الصلاة والسلام, боча хиннаб уж, белгала хиннаб уж. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ше леладеш долаш дола гӀулакх чӀоагӀа кӀаьда, мерза хиннад царца цхьана леладар. СагӀийна хӀама даларгахьа а, йистхиларгахьа а, моллагӀа долаш дола царца гӀулакх леладаргахьа а. ТӀаккха боккхий Ӏаламнаха белгал мишта даьккхад цу лоалахошца цхьана долаш дола гӀулакх, пайхамара леладаь долаш дола гӀулакх леладе аьннад вайга цар. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, царца, лоалахошца дика хилалаш аьнна амар дар фу маӀан да йоах? Уж шоана эггара гаргагӀа болаш бола нах ба шоана йоах. Шо дика царца цхьана дӀахуле, уж дика Даьла къахетамца шоаца хьахургба шоана йоах. ТӀаккха вӀаший тахан, эрсий меттала аьлча, взаимоотношения да-кх вай, вӀаший гӀулакх а да-кх вай цох. Из вӀаший гӀулакх мишта хила деза бусалба наха юкъе, вӀаший лоалахошта юкъе из гӀулакх мишта хила деза? Эздий чӀоагӀа хила деза. Йистхилар эздий чӀоагӀа хила деза. Лоалахо лоалахочунна де йиш яц, шийна хьадича мегаргдоацаш долаш дола хӀама бусалба воша дӀаде мегаргдац. ХӀана аьлча пайхамара хьадис доагӀа, عليه الصلاة والسلام. Даьлера салам-моаршал хилда вай пайхамара йоах: хьона хьайна дезаш долаш дола хӀама хьай бусалба воша хьо дезаш веце, иман дилла кхоачаш вац хьо йоах. Цу лоалахошца доагӀаш да из. МоллагӀа волаш вола сагаца цхьана доагӀаш да из. Тахан вайна гонахьа мел багӀаш болаш бола нах бусалба нах ма бий, беций? ТӀаккха имам ГӀазали хиннав, чӀоагӀа цхьа белгалваьккха Ӏалам саг ма вий из, веций, массанена хеза хургва из. Веза Ӏалам саг хиннав из, цо шийна дезаш долаш дола хӀама ший бусалба вешийна из дийза веце, иман дилла вац яхаш долаш дола хьадис доаладеш йолаш йола моттиге къамаьл доаладаьд цо. Иштта боккхийча Ӏаламнаха белгалдоаккх из. Даьла раьза хилва царна. Кхоачаш тахан бусалба ва ала кхоачаш вац хьона из йоах, хьайна дезаш долаш дола хӀама кераста сага из дезаш веце. Из фу яхар да, из нийсвалар из дезаш веце яхар да из. Иман дилар, наькъа тӀа из дӀаоттар из дезаш веце. ХӀана аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьабенаш болаш бола никъ мишта хиннаб? Нах нийслургболаш, нах нийсача хӀаман тӀа дӀаоттаргболаш, хоза гӀулакхаца цхьана уж цар масал хургдолаш. Масал хургдолаш царна. Иштта чӀоагӀа хоза хьаденнад цар из, Адам. АллахӀа ше уж пайхамар, عليه الصلاة والسلام, лаьрхӀача тайпара уж лоалахой лархӀа, царца цхьана хоза гӀулакх леладе Дала дунен а, къематден а аьттув боаккхалба вай. Вай тахан къаьстта Ӏадатагахьа доагӀаш пӀаьраска бийсанна сагӀийна хӀама ялар да-кх, деций, лоалахошта лу-кх вай из, лаций. Из тахан кӀезига, тахан квартирашка бахаш болаш бола нахага дац, кӀезига юхадоалаш санна хеташ ва со из гӀулакх. Из хьадийна де деза вай. Ший лоалахо малав хьажа веза вай. Вовзар хургда ма дий хьона? Хургда дер. Цу лоалахочунца дика хилар хьона важиб да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, лархӀа аьннад, лоалахо лархӀа аьннад, гаргара саг лархӀа аьннад, хьаьша лархӀа аьннад вайга. Вайна тӀехьа хьакъ долаш дола гӀулакх да из. Из леладе дезача тайпара пайхамара, عليه الصلاة والسلام, вайна белгалдаьккхача тайпара из леладе Дала аьттув боаккхалба вайна. Дала из леладе, цу гӀулакха тӀа латта Дала низ лулба вайна, дикача хӀаман тӀа Дала латта лела Дала ший аьттув боаккхалба дунен, къематдийнахьа. Амин. Илез, наьха хьаькъал а, оамал а, цар леладеш дола гӀулакхаш а тайп-тайпара хул. Массавола саг цхьатарра оамал йолаш, цхьатарра хьаькъал долаш, цхьатарра гӀулакхаш долаш кхелла вац Дала. Из вайна хьагуш да, бӀаргагуш да. ТӀаккха цхьавола саг аьрдагӀа хул, цхьавола саг мотт дика боацаш хул, цхьа гӀарера тӀера волаш хул, цхьавар сабаре ва. ХӀаьта лоалахо мишта бесса вале а, цунна сатохаш волаш, къурд беш волаш, цун хьехам тӀа къамаьл деш волаш, из моттиг ше ӀатаӀа-атаӀа, кхоана кхетаргва-кх ер, нийслургва-кх ер аьнна, хьехам беш, из оамал гойташ хила веза. Даьллахьа, Адам, дика хаттар да из чӀоагӀа. Амар дикача хӀаман тӀа де йоах вайга. Во дар ма де ала йоах вайга. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر аьнна вайга. Дика хӀама хьаде ала йоах, во хӀама ма де ала йоах. Лоалахочунна насихьат де деза, хьехам бе беза. Хоза гӀулакх белгалдаккха деза лоалахочунна. Цу лоалахочунга Ӏа хоза гӀулакх дӀахьийкхачул тӀехьагӀа, тахан ца кхете, кхоана кхетаргва из. Тахан Ӏа цунна сабаре долаш дола гӀулакх дӀахьийкхачул тӀехьагӀа, иштта саг корзагӀваьннача хана хӀама хоза мича хоза, хӀама кхета мича дувц. Цудухьа кӀезига саг иштта сатийна волаш, паргӀате волаш, кӀезига иштта паргӀата дувца дезаш хул цхьацца долаш дола хӀама. Цхьа кӀезига говза къамаьл хургдолаш. ХӀа, цхьа кӀезига говзагӀа, кӀезига аттагӀа хургдолаш тайпара. Цудухьа наьха хьаькъалаш а, наьха гӀулакхаш а, наьха хьалаш а баш-баш ма де деза тахан. Цхьатарра вай даларе, иштта Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай тара даларе, дерригаш а гӀулакха, массадолча, эггара дикагӀа долаш дола халкъ Ӏаламах, хоза гӀулакхах хьалвиза волаш, эггара дикагӀа долаш дола халкъ Ӏалама юкъе эггара толашагӀа долаш дола дегӀ ма дий вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цунна тара хила гӀерта деза вай, вай низ дӀа ма кхоачча. ХӀаьта а тахан вай хьехам мишта хила беза, из Пайхамаро лелабаьча тайпара, кӀаьда-мерза хила беза вай хьехам. Хи чу Ӏочухьежачул тӀехьагӀа хьай бӀаргагу-кх хьона, гоций. Хьай эгӀазваха волаш хьона бӀаргавайначул тӀехьагӀа хьай кхерлургва-кх хьо цхьайолча хана. Цудухьа хьона ха деза хьо бӀарахьежача тайпара нах хьона бӀарахьежаргболга. Хоза гӀулакхаца царна дӀахила веза, хоза гӀулакх дӀахьокха деза. Хоза гӀулакх кхета ца деш йолча моттиге кӀезига сабар деш, шортига хьахьо вала веза. Иштта сабар яхаш долаш дола хӀама АллахӀа ший Къуръан чу белгал ма даьккхадий из, АллахӀ ший сабар дечарца цхьана ва ма йоахий. Иштта лоалахой баш-баш хул, ма даггара Ӏа хоза гӀулакх дӀахьокхаш а хьай ца кхетадеш дукха хул. ХӀаьта а кӀезига, алхьамдулиллахӀ ала деза-кх вай. Дала сона деннадар тахан кхетаде. Дала кхетаволва хьо аьнна дуӀа де деза цунна, ламаза тӀехьа вийха, моллагӀа долаш дола сагӀийна хӀама луча хана тӀехьа вийха. ХӀана аьлча АллахӀа тахан дуӀа деш болаш бола нах, цар жоп юхатохаш бац йоах. Ший бусалба вешийна даь долаш дола дуӀа хӀаьта а жоп лургда йоах. ТӀаккха вай хӀаьта а кераста нах Дала нийсболба ала дезаш ба-кх. Дала бусалба дина тӀа тӀазарза долча хана, Пайхамара ма даьдий, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара из даь децаре, тахан иман дилла вай хургдацар. Иштта Даьлера салам-моаршал хилда вай Пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо хьахьекха долаш дола хоза гӀулакх бахьанца вайга хьакхаьчадар. Цу лоалахошца цхьана из мел миссел дика хиннав, мел миссел кӀаьда хиннав, вайна дуккха масалашка иштта бӀаргагу. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта нувхаш хьачутувсаш хиннай йоах цхьан лоалахочо. ХӀама ца оалаш, нувхаш хьагулъеш, ше дӀайоахаш хиннай цо, Даьлера салам-моаршал хилда, ший сий долаш дола кулгашца. ТӀаккха Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, леладаь долаш дола хӀама тахан вайна масал да-кх из, масса долаш дола гӀулакх. Вай тахан цу Пайхамара тара хила гӀерте, кхы даха дезаш дац вай царна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вайна тахан пример для подражания да вай. Из ва, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Вай тара хила гӀерта деза Даьла къахетамца вай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀулакха, эхь-эздела, масса долаш дола дика хӀама. Во хӀама низ дӀакхоачача тайпара дӀадаккха хьажа деза вай, иншааллахӀ. Дала вайна юкъера васаш а, хьагӀаш а, во долаш дола хӀамаш а АллахӀа дӀадоахалда. Илез, лоалахошта юкъе болаш бола къовсам дукха долча даькъе гӀайкъайси хул. Карт деш метте 10 метр, 10 сантиметр хьо хьачуваьннав, 10 сантиметр со хьачуваьннав аьле, цу тӀара долладале, 20 сантиметр хьачулаьца дале, дукха йоккха моттиг яц, бакъда цох хьадоалаш дола зе доккха да. Йихер хьона вӀаший къовсам баьле, латар-тохар нийсдале, нахага даьле, е царна а доацаш, из моттиг хинна вайна бӀаргагуш да. Ши саг къовсанчул тӀехьагӀа цаӀ белгала бакъ хул дукха йолча хана, цаӀ белгала харц хул. Укх харц волаш вола сагага ер харц ма дий хьа, харц ма дий Ӏа леладер аьнна, кӀаьда цо оале, цо вокхо хьона гӀожо юха аьлча, иштта хьахулаш ма дий из дов. Мел дукха хьо вахе, укх заман хӀаьта дукха бахац нах. Ма хулла ший дика цӀи йоаккха йолаш, ма хулла воча хӀаман гаьнавала гӀерташ. Хье бакъ вале, Даьллахь, хьона да-кх ер аьнна, цхьа кӀезиг-мезиг долаш дола хӀамах къовсам хургбоацаш, цох гаьнавоалаш хила веза саг, бусалба саг, бусалба саг куц иштта хила деза. Даьллахьа, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайга фу йоах, хьай нийса вале а, къовсам буташ хилалахь ма йоах. Хьаькъал долаш вар, нийса вале а, юхавоалаш вар ма вий. Дукха моттигаш йоагӀа вайна тахан, хьай нийса вале а, кӀезига хьай бакъо ӀотоӀае езаш моттигаш. ХӀана аьлча, тахан наьха сий лораде дезаш ма дий. Тахан Ӏа наьха сий наха юкъе ӀотоӀадаьчул тӀехьагӀа кхоана из хьа сий ӀотоӀадаргдар коравоагӀаргва. Дала из сий наьха дар а, вай дар а лакха лоаттаде, Дала ший аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀа. Из лоалахой, наьха доазув дӀатӀабувлаш бараш а да из. Наьха доазув хьайна ха а ховш, 10 сантиметр лаьца яле, 20 сантиметр лаьца яле, ах метр лаьца яле, метр Ӏолаьца яле, доккха лаьттац Ӏа хьалаьцар. Саг ваьхий хинна дӀагӀоргволаш хӀама дац. Да, дац тахан дунен чухь, кхоана къематден чухь цох паргӀате хургьяц. Но из саг къинтӀера ца вале, из лаьтта кхоана къематдийнахьа Ӏаламнаха хьадувцар-м чӀоагӀа ийрча гӀулакх да, ворхӀ сигале, ворхӀ лаьтта Ӏочакхдаллалца йоах цар. Из лаьтта мизан-тараза тӀа гӀолла йоах, хьаэза а эза. Хьона къинош долаш. ТӀаккха вайна-м дезацар из, бакъдар аьлча. Вайна дезацар из, цу чӀоагӀа ийрча хӀама хургда цох кхоана къематдийнахьа тӀаккха. Бусалба нах шоайла къинтӀера бувлаш а, дехке бувлаш хила ма дезий. Вас ца йоал, болх беш йола моттиге хул из, вахаш йола моттиге хул из, водача гӀулакха юкъе хул из, наькъа тӀа хул из. ХӀаьта бусалба саг атта воасталуш хила веза, иштта хулий, хала хеташ шийна хинначул тӀехьагӀа. Хала хул Ӏа дӀалоацаш долаш дола хоза гӀулакх, Ӏа дӀалеладеш долаш дола хоза гӀулакх кхета ца деш йолаш йола моттиге. ЧӀоагӀа хала хул. Тахан бусалба наха юкъе дукха йолаш йола моттигаш малагӀа яраш я, вӀаший кхета ца дар Ӏохайна, ши саг паргӀата шоайла къамаьл цалар дийцачул тӀехьагӀа кхетаргболаш хулаш. Амма бакъда, вӀаший кхетаргболаш къамаьл дӀадувца вӀаштӀехьадалац цар. Цхьацца ший-ший кураллаш, хӀамаш хул цар. Уж кураллаш дӀаяха еза, аз а яккха еза, моллагӀчо а яккха еза, бусалба наха шоайна юкъера куралла, вас а дӀайоаха-йоахаш, дикача хӀаман тӀа латта аьнна къахьега деза, хӀана аьлча, Ӏа ма аллара, Адам, тахан дукха ха яц вай укх дунен чу йоаккхаргьяр. Дукха ха яц вай укх дунен чу йоаккхаш яр а, тахан воккхавар а, моцагӀчун дайна хӀанз. Тахан доккхий да-кх вай, деций? Тахан вайга саг цӀенах кхетаргвий ховш дац. Вай гӀозар хьахӀуттаргдий ховш дац, хӀана аьлча АллахӀа хӀара сага ший-ший рузкъа деннад, из рузкъа маца кхоачалургда, из рузкъа чаккхе мишта хургья. Мишта хургья АллахӀ воацачоа хац. АллахӀагара дех-кх вай, вай тӀехьара долаш дола дош, لا إله إلا الله محمد رسول الله хилар, صلى الله عليه وسلم. Массанена деха деза из. ТӀаккха наьха лаьтташ а хьалувцаш хилча, наьха доазонаш а хьалувцаш хилча, уже харц наькъа тӀа ваьнна ва хьо. Иштта шоайла юкъе Ӏохайна-хайна къовсам болаш йола моттиге паргӀата ювца езар Даьла духьа. ДӀай-хьай къинтӀера довла дезар. Уж лаьтташ дерригаш АллахӀа ма дий уж лаьтташ. Хьога кхоачаргдар малагӀдар да? Из каш хьога кхоачаргдий ховш дац. Вай ма оалий, 2 метр да-кх из кхоачаргдар аьле. Из каш а хьога кхоачаргдий ховш дац, хьо мичахьа хургва ховш дац. Цига Ӏочувала хьо хургвий ховш вац. Тахан хӀанз бусалба наха-м даькъале я хьона, бокъонца вай дийцачул тӀехьагӀа, мичахьа дӀавеллав ховш. ДӀа а тӀадаха цу моттиге: «السلام عليكم ورحمة الله», Даьлера къахетам хилба хьона, Даьлера къахетам, Даьлера могаш-маьрша хилар, Дала къахетам болба хьох, Дала гешт долда хьох, аьнна, цу моттиге дӀа тӀа а ваха, хьай бусалба вешийна, хьай даьна-нанна, хьай йижарашта, вежарашта дуӀа де, дуӀа де. Моттиг хилар. Белгал хилар. Даьллахьа, Даьла ший духьа къинтӀера варгва-кх со, Даьла ший духьа дехке варгва-кх со, Даьла духьа тоба дергда-кх аз, аьнна, цхьа болх моттиг еза-кх саго. Из дехке воаллаш хуле, шийгара даьнна долаш дола гӀалат, Даьла, гӀалат даьннад согара, иштта вӀаший кхетадаь дац вай, бехк ца боаккхаш хила, аьнна, дӀаалар хоза гӀулакх да. ДӀаоалаш хила веза, дӀааьнначул тӀехьагӀа, из шийга хьааьнначул тӀехьагӀа, шийга къинтӀера вала аьнначул тӀехьагӀа, из къинтӀера воаллаш хила веза саг, хӀана аьлча, къинтӀера хьо ца воаллаш вале, нагахьа санна, хьо хьа моттиге ирча я, хьа моттиге чӀоагӀа во я. Дог чӀоагӀа денна саг ва-кх. Во дар, во дар. Бусалба сага дог хьадоасталуш хила веза, дега кӀаьда хила веза. Дала вӀаший къинтӀера далар а, вӀаший хоза гӀулакх доаржадар а, уж лаьтташ ца къувсар а, вайна юкъе цхьа иштта дукха латташ, вай боккхийча наха оалаш хӀама дар, лаьттаца долаш дола хӀама гаьна доал. Лаьттаца цхьана хиннаш долаш дола дов чӀоагӀа гаьна даьле, ворхӀе тӀехьенга кхаьче болх моттиг хул цох. ХӀана аьлча дицлуц уж хӀамаш. Нанас массахана ший дезалхочунга дӀадувц, дезалхочо дезалхочунга дӀадувц, дезалхочо дезалхочунга дӀадувцаш, тахан вайна юкъе хатараш хьахинначул тӀехьагӀа, массахачун ден Дала лорадолда вай, пхьа хӀама хьахинначул тӀехьагӀа цига моттиге доккха халахетар хилий цох. Ваха вал санна хала да оалаш хиннад хьалхара боккхийча наха. Ваха хала да, ваха веза цхьа тӀе хала да. Нийса волаш, бакъ волаш, дикача хӀаман тӀехьа волаш, яхар маӀан хургда-кх цун. Даь веза, ваха нийсача хӀаман тӀехьа латта-латташ чӀоагӀа хала да. Дуккхача наха кхетавергвац хьо нийса хӀаман тӀехьа дӀаэттачул тӀехьагӀа. Хьона букъ тӀехьашка къамаьлаш дувцаш бараш хургба, хьо харцвераш хургба, но тахан вайна ха дезаш дар фуд хӀаьта? Нийса хӀама хьо лоаттаде, оттаде АллахӀа аьттув боаккхаргбац дикача хӀаман тӀа. АллахӀа ше, хӀанз аз тахан Даьла ший духьа дита долаш дола 10 сантиметр дале, метр дале, лаьтта кусок яле хьа, из Ӏа дита долаш дола лаьтта кхоана къематдийнахьа хьона беркатага хьа дикача хӀаман тӀа корадоагӀаргда, совдаргда хьа из. АллахӀа ше вӀаший вайна юкъера вацаш а, хьагӀаш а, во хӀамаш дӀадаха Дала низ лулба вайна. Амин, амин. Дикача хӀаман тӀа латта низ лулба вайна. Илез, вай боккхийча наха оалаш хезад-кх из вайна массанена: ваьхий ва хьо, нагахьа санна хьо могаш вале, нахаца хьа дов деце. Из дов хилча, цхьавар саг-м хул геттара цхьа доккха къамаьл деш а, моттигаш лелаеш. КӀезига-м ба уж, хӀаьта цаӀ-шиъ хилча кхоачам болаш хул из. Хатар хьанийслу, тӀаккха дӀахо из нийсде дезар, из тоаде дезар, цар гаргара мел вар, вовзаш мел вар, юрта мел вар орцагӀвала везаш хул цох. ТӀаккха харане уйла йича, ер хӀама хьадергда ма дий аз, кхоана фу хургда хьогӀ, кхоана ер юха соца мишта дергда хьогӀ аз, вӀаштӀехьа дергдий хьогӀ са, карагӀ дергдий хьогӀ са ер аьнна, хӀанз кегийча наха цох хьехам хургболаш яхар аз, Илез. Даьла раьза хилва хьона, Адам. ЧӀоагӀа кӀоарга хаттар да из, бакъдар аьлча. Дог дийха волаш вола саг вий, цӀагӀа хӀарачунна моттигаш нийсъенна хургья-кх вайна, ца доагӀаш долаш дола дош оал. Ца доагӀаш долаш дола дош аьнначул тӀехьагӀа хьайга из хьаалара, из Ӏайха дӀааргдоацандаь аьлча, лоталу хьо, лоталац. ТӀаккха доккха цох халахетар хиле, хийла из дош дагадохаш, хийла вас йоал цох. Хьо Даьла ший духьа къинтӀера вала аьле, цу саго хьаяьнначул тӀехьагӀа сиха къинтӀера вала хьож хьо цунна, хӀана аьлча иблиса тара хила безам багӀац хьа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Дала лорадолда вай цу иблиса фитната. ТӀаккха вӀаший тахан къинтӀера ваьнна хьо дӀаводаш хилча, яхаш, тахан цхьацца болаш бола нах кхетадац уж хӀамаш. Ӏа дӀалоацаш долаш дола хоза гӀулакх дий, эхь эздел гӀулакх ах денна да ма йоахий пайхамара, Ӏалайхи ссалату. Ӏа дӀалоацаш долаш дола хоза гӀулакх е хьо сабаре хиларе дий, хьо корзагӀваьннача хана кхета ца деш дукха ба. Из халахетар хьайна хинначул тӀехьагӀа къург бе дий, доккха денал деза. Даьла духьа из къург бе доккха денал деза. Доккха хӀама да из, на самом-то деле, бокъонца вай из дувца эттачул тӀехьагӀа, хьона халахетар даьд тахан саг дӀаводаш ва, цу сага къург бе, Даьла ший духьа хьо дехке ваьнна дӀаоттий, АллахӀа хьона из хӀама дикача хӀаман тӀа хувц. Иштта йоах АллахӀа. Ӏа Даьла духьа со бахьанца Ӏа дита долаш дола во хӀама дий, хӀанз из ца а деш, аз хьона из дикача хӀаман тӀа хувцаргда йоах. Дала вайна уллув новкъостий, вай уллув латташ болаш бола кегий нах а, Дала цхьа иштта хьаькъале болаш, вай леладеш долаш дола хоза гӀулакх, вай леладеш долаш дола сабар кхетадеш тахан уллув новкъостий лолба вайна АллахӀа. Кегийча нахага тахан сайца болаш бола кегийча нахага, сайна юкъархой болаш бола кегийча нахага, иштта сайца латташ болаш бола кегийча нахага, иштта вай мехкара кегийча нахага, массанега дикача хӀаман тӀа амар дергда аз, иштта сабаре хила. ХӀана аьлча, сабаре вай хуле, АллахӀа дикача хӀаман тӀа совдоахаргда вай. Сабар дечарца АллахӀ ва. أستعيذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الصابرين, йоах. Боккъала АллахӀ сабар дечарца ва. Из АллахӀ боккъала сабар дечарца ва яхар фу яхар да? Хьо сабаренца хуле, хьо сабар дезаш хуле, хьоца АллахӀ ва яхар да из. Хьа гӀулакх, хьа йистхилар, хьа деррига хӀама АллахӀаца дӀанийсдаь дӀаоттаргда яхар да из. Дукха дӀаьха къамаьл деш болаш бола нах е, дукха къамаьл деш болаш бола нах е, гӀалат ца боалаш Ӏец уж шоай къамаьлагахьа. Цудухьа вай меттала, вай тахан маӀан хьадаьстачул тӀехьагӀа къамаьл яхар къа де йиш йолаш ва хьо, укх дешашца маьл баккха йиш йолаш ва хьо. Лорадеш дувца деза вайна юкъе. Даьла духьа сатохаш хила деза. Даьла духьа хьайна дича мегаргдоацаш долаш дола хӀама хьай бусалба воша де йиш яц. Сиха ма ле, аргда-кх аз, амар дергда-кх аз вай вежарашка, вай йижарашка, массанега сиха ма ле, хьарам хӀама дита. воча хӀамах юхакхета. Тахан кӀезига гаьна доале хьа вопроса, адама дукха наркотически зависимостера латт вай. Так, даьшка-ноаношка да шоай дезалашка хьежа. Боккхий хиннаб аьле ма бита. 20 шу даьнна дале, 25 шу даьнна дале, 30 шу даьнна дале, 40 шу даьнна дале, да-нана дийна бале, шоай дезалашка хьежа фу деш ба, мала деш ба. Тӏехьа-м лаьгӀбалташ яц. Кегий нах тахан 50 шу даьнначул тӏехьагӀа Ӏехале тарлу хьарам хӀамаца саг. Вайна хац из, цунна фу де гӀерт Дала. АллахӀа ше вай вӀаший кхетаде, вай вӀаший хоза гӀулакх дӀахьокха, дикача хӀаман тӀа, нийсача хӀаман тӀа латта, сабаре хила Дала низ лолба вайна. Илез, вай программа йилла ха чакхъяьннай, вайна укхаза хьавара, иштта хоза йистхилара Даьла раьза хилва, Дала аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀа. Дала воча хӀамах гаьна довла а, дикача хӀаман тӀакхе а, из дика хӀама хьахержа а Дала иман, сабар лолда вайна. Амин. Даьла раьза хилва, Адам, хьона тахан Ӏа вай вӀашагӀтеха. Тахан дукха хьаькъал да деце, тахан Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, яхар дагадехар вайна. Тахан Дала яхар дагадехар вайна. Тахан вай бусалба вежарашка, йижарашка амар дар-кх вай дикача хӀаман тӀа. АллахӀа дикадар дӀаэца, во хӀама дита Дала низ лолба вайна. Дала сий долда хьа, Адам. والحمد لله رب العالمين. Мехкахой, тӀехьа ерзаю программа, шоана баркал ладувгӀара. Ӏадика хийла шун.